Tatarlardan barabar doğdıq, doğdım, tatarlardan barabar östim, mektebe tatarlardan vardım, iç, tütün tarlalarında tatarlardan çalıştım. O tatar qızları menden büyükti, episi, amma men mektebi bıraqtım, oqumadım, ondan soñ işe vardım, çıqtım. Pek mabet, pek mabet yaşadıq. Sen qazaqsıñ diye bir kimse bir söz söylemedi. Babamı da sevilerdi, babam da er kezi, babam da bir kimse, sen tatarsıñ, men qazaqım, bir, bir sözümiz yoqtırdı. Mektepni nasıl hatırlaysıñız, ocapçeñiz, dersleriñiz nasıl keçirile edi? Ocalarımız, ocalarımız da güzeldi. Ablâkim ocamız, o bizim horumız, oyunımız, biz nede, Sudağa da bar edik, Aqmescitte de bar edik, birinci yerde al edik. Bizim qızlarımız pek güzel çıñlaylar. Bir dane Şefqa Muhtarova Şefqa vardı, rametli. Biz alıştıq ki, sürgünlik aqqında vatandaşlarımıznıñ hatırlavlarını diñleymiz. Lâkin o devirde yaşağan diger milletke mensüp olğan qadınnıñ sözlerini eşitmek isteysizmi? Qırımtatarlarnı Qırımdan sürgün etken soñ, siz bunı nasıl duydıñız ve mında ömür nasıl deñişti? Bizi azbarımıza başta voyennıylar keldi. Babam dedi, bu bir hayırsız voyennıylar, köy, azbar-azbardan gezip, er kezi yazaylardı. Ondan soñ bir saba erte keldiler, evden qapıñızı açmañız, bir yere çıqmañız dediler. Soñ pencereden baqsaq, bizim biz azbarda tatarlar da vardı, öyle evimiz, bizim evimiz, tatarlarnıñ evleri. Ondan soñ baqayım, onda çıqtılar, onda girdiler, ağla, ağlamaya başladılar. Soñ dayanmadı, babam çıqtı, darılsalar da çıqtı. Vay, Alöşa, bizi çıqarıylar, dediler. İşte, öyle duydıq. Ondan soñ, amma bizi azbardan bir yere çıqartmadılar. Aha, amma kim, bir dostum kelip bizden savuqlaştı, Emine, Babakayeva Emine, nasıl oldı, çaresini tapıp keldi. İşte, belki men pek çoq ağladım, pek çoq yandım, dost, öyle çoq dostum olıp da, episini sürgün ettiler de, yanmazsıñmı? Yandım. Pek yandım. Qaç yıl keçti, bu köy qırımtatarlarsız yaşadı. Siz o qadar yıldan soñ qırımtatar tilini nasıl etip unutmadıñız? Sebebi nede? Unutmadım, pek arızladım. E, babamnan, babamnan, ablamnan tatarca laf ettik. Menim büyük ablam Sudaqtan kelse, ah, kadem, o maña rusça söylemeydi, ah, kadem derdi. Tatarca laf etiydik. Unutmadım. Kerim deyler bir işni biz oldıq Kerim, Razı ol anem, olsun o sayğılı yarim. Razı ol anem, razı ol benim sözüme. O sayğılı oğlan tüştü da peşime. Razı ol, anem, razı ol benim sözüme. Urusta.